Ӗҫ пенсине кӑҫал икӗ хут ӳстерӗҫ. Паян 6,6%, апрелӗн пӗрремӗшӗнче 3% ытла. Август уйӑхӗнче ӗҫлекен ватӑсен пенсийӗсене ҫӗнӗрен пӑхса тухӗҫ. Унта яланхиллех тӳрлетӳсем кӗртӗҫ. Чӑваш Енре уйӑхсерен 300 пин ытла ҫын пенси илсе тӑрать. 90 пине яхӑн пенсионер вара халӗ те тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшать. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх юлашки вунӑ ҫулта пенси ултӑ хут ӳснӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ тӗле республикӑра вӑтам пенси 9325 тенкӗпе танлашмалла. Пенси тытӑмне лайӑхлатас тӗлӗшпе иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗнче чылай саккун йышӑннӑ. Ҫапла майпа кӑҫал январӗн пӗрремӗшӗнчен страхлав взносӗн виҫи 568 пин тенкӗ таран ӳсрӗ. Сиенлӗ тата хӑрушӑ условисенче ӗҫлекенсем валли пенси фондӗнче хушма тарифсем палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑхшӑн сиенлӗ условисенче ӗҫлекенсемшӗн организацин пенсин фондне тата 4% взнос хушса тӳлемелле. Кӑҫалтан ҫынсен пенсин пухӑнакан пайне мӗнле фондра тытассине татса памалла. Хальхи тытӑмра та юлма юрать. Кун пек чухне тӳлекен страхлав взносӗн ултӑ проценчӗ пенсин пухӑнакан пайне каять е унӑн тӑватӑ процентне страхлав пайне яма май пур. Взноссене ҫӗнӗ йӗркепе пайласси ҫитес ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗ. Кӑҫалтан пуҫласа ӗҫлемен пенсионерсене федераци бюджетӗнчен тӳлекен хушма укҫа виҫи те ӳсӗ. Ҫакӑ пирӗн республикӑра пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе 5121 тенкӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Чи пӗчӗк виҫерен сахалтарах илекенсене укҫа хушса парӗҫ. Кӑҫал амӑшӗн капиталӗ те 5,5% ӳсрӗ. Ҫавна май вӑл 408 960 тенкӗпе танлашрӗ. Сӑмах май, амӑшӗн капиталӗ ҫинчен калакан саккун вӑя кӗнӗренпе Чӑваш Енре 40 пин ытла ҫемье сертификата тивӗҫрӗ. Вӗсенчен ҫурри укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Чылайӑшӗ пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ. Пӗрисем ҫурт тунӑ, теприсем хваттер туяннӑ чухне тӑкакланӑшӑн компенсаци илнӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн ҫемье капитала ачисене вӗрентме янӑ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.